Leibak Kanshina Lan thokaga karigi no somo gonsa leise karigi no why Leibak Kanshina Lan tarakudagi Thengnashi Lan thokpani hairaga karigi no Eikhoigi praja sing gonsa laga peisa khairiba engineer sing phariba phuriba our development project disrupt kari organization mayam am thola kanda Manipur ki praja misham singda yamna mipai ba piba yaba tujung ba piba yaba thak thorong kaya tawruk pasi masi ai lepina ba haidana ngasi gi sugumba numisida i mayam da apil tokjari ngasi mak oil pump thingi karigino oil pump singi sanga aga thau hapu halo na halaga paisa piram na sakki thau do di sing na te do khongma ne su we aba thau na te do thau oil pump sing do adagi moi paisa piraga leiraga porei ni do adu kanu dagi turen dagi sing han badong na pa dagi sing han badong na hapu chakra matu ki sense of humanity lu krai de chakra sense of belongingness state sigi machaw bagi du krai de chakra adu du na leba kramaina kan ga dori badu mentality adu ki wakal ai sidagi mullaga pune na khali badu na kramaina ai leba kan ga dori adu is thinking mashi jai I am soft language da I am the mashi to biganu haidana ai hairi sorok lamjau da department khuding da changa ga development project khuding makta Eikhoigi si pigdamni Eikhoigi adu pigdamni pidraga di phagani pungani na tawliba lekai da changa ga gari mulliba department sin da gari mulliba tawliba se Leibak Kanshina Lan thokaga karigi no somo gonsa leise karigi no why Leibak Kanshina Lan tarakudagi Thengnashi Lan thokpani hairaga karigi no Eikhoigi praja sing gonsa laga peisa khairiba engineer sing phariba phuriba our development project disrupt karigi no praja leiri na Leibak ki dongwa chatpu de awat praja leiri koi si wale have the praja mayam sorok ka khaina daga pire idudi aduna please gari munba yum na sanga disrupt ba business to gari ba kangbu ki na sanga thong lonsan ba oil pump sing low liba tawliba lambi da tax khomiba kangpokpi da tawliba posi ekhoi yengi kusi phawu yengi khoi ani ba ma phan sure khoi yengi truck sing da ki khomiba paisa lawriba kayang puina no na khoi mayam ki helaga taw gudor se migi limit haiba male limit khangba ngambagi limit haiba male madu tha nipan mapan tara sura banina government da madu ki khangba ngambagi limit to khoi loisla aduna properly songa riba lan sigi thenga riba conflict sigi political solution porong na khona ba peace dialogue tong na khona ba war solution porong na khona ba okay